Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Hurian itu hatta. Sadarion masuk mahita tuminggu paduahon dung Trinitatis. Nuaing marsadani roha mahita marpungu di ingananon. Laho mamuji dohot pasangapon debata. Ala marharoroan sian debata doha moraon dohot hamuliaon. Jala ibana panggonggomi di saluhutna. Jala guru di ibana do hagogoon dohot huaso. Pinuji madebata ama, anak dohoto di perbadia, nama sumasu hita. Topik ni mingguta sadarion ima, dipatibul di bagasan Tuhani. Alani rap mahita maswarahon, aigok dihodo ale Jahoba, hatibulon dohot hagogoon, dohot hamuliaon, dohot hatongamon, dohot puji-pujian, gok dihotahe nang saluhut na di banwagijang, dohot na di tanoon. Pinuji madebata ama, anak dohoto di perbadia, nama masu hita. Ope ale debata nami, madok mauliate mahami tuho, dohot mamuji-muji gowarmu namar muliai. Marede mahita sian buku ede nomor 550 sia, debata nasokal jala nabadia. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di porbadia, na tumopalangi dohot tanoon, amen. Na mamulus do anggo portibion, rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian ro di saleleng nileleng na do, na mangulahon lomo ni roha ni debata, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata jala amanami, say urupi mahami, asa unang madele hami, ujuro hapogoson tuhami, jala unang magopo hubahe kami si lehon-lehonmu na dinggani, ujuro pasu-pasum tuhami, ramo tihami, asa unang marpos ni roha hami tu arta na dihasyanganon, lehon dihami haporseaon, asa dohot hami parjabar di siteano ni akana porsea diho, mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 453 sa dagoar na umuli.
Tangihok kamu mapatik ni debata di minggut ta sadarion, imapatik patuluhon dohot lapatan na. Dang jadi dohonon goar ni debata, iyanggo soture dalan na, ay hona uhum na dosogot aka na marsineang di goar na. Dia do lapatan ni oddo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hitaolo mamuray, manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran na roa, manang mangaci marhite goar ni debata, ay dinatarsosak doho ditangiang, doho dipuji-puji do si dohonon goar ni debata. Atong rak mangidogogo mahita siyan Tuhan debata. Ale Ale Tuhan Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na ubar tupat ini. Amin. Amin. Marede mahita siyan buku ede nomor 110 debata si tolusada. Hamuna akadongan na hinaholongan, dibagasan serep dohot uduk ni roha, tatopo ti madusata, martangiang mahita. Ale debata nami, debata ama, anak dohot tod di porbadia, ditiki na parpudion, tung macay borat do parukilon na huwado pihami, ala ni pandemi COVID-19 siyaon. Ala ni do macay gomos hutangya kok kami, asa gumira masalpu parukilanon siyan tonga-tonga nami. Asini rohami manahu pangasahok kami, laho manalpuhon, dohot makkamonakon parukilon nami i. Ale debata nami, debata ama, anak dohot di parbadia, asi maroham dihami. Ale debata nami namarasi roha jala nabadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, huhilala hami, rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Ala ni ido ubahen na hupaserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala huparhatopot hami, tung najojo do hami manibil siyan akadalanmu nabadia, songon biru-biru na lilu. Ali debata nami,
Debata Ama, Anak Dohoto di Perbadia, Saise sama dosa nami. Say unang pabali hami siyan jolom, ala ni dosa nami aydang di halomohon roham hamatean ni akapardosa, alay hamubaw ni rohana dolomo ni roham asa mangulu. Se sama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalawsyon nami, marhite-hite pangulo nami nasasadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Ale debata nami, debata Ama, Anak Dohoto di Perbadia, Saise sama dosa nami. Say pahot maasi ni roham di hami, marhite-hite paniddangion dohot hagogoon nito di porbadia, asa tarapul si tuturo hanami madjouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di gowarmu na badiai. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesaan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah, ro mahamutuaw asa mangulo tod di muna, ninna Tuhan Jehovah, tung sura rarado sa muna songon abit bunga dapdap, bottardo bahenokku songon itak, nang pe rara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredde mahita siyan buku ede nomor 110 paian ma dihami. Hata ni debata turpuk di minggu padua hondung Trinitatis sadarion, tarsurat di Markus biddu 4 ayat 26 ro di ayat 34. Dungi di dogma, onma pangalaho ni harajaw ni debata, songon pabahen ni halak na madaburhon boni tuhaw mana. Namodom do ibana bornginna jaladungo ia arianna. Namartubur do anggo boni i laos marbuhut tano, so pamotoan ni parhaumay. Ay siyan gogona sa diri di patubutanoi jumolo hauna, dungi biurna, dungi eme na porngis i di bagasan biurnay. Alay disi dilehon parbuena, mamitor disuru ma panabi, ay nung ngaro kotilong. Dungi di dogma, tua hama pasumanotta harajaw ni debata, tudia ma uppamahonota,
Sumantu batu ni sisiaruma, ay buhina na sinaburhon tutano. Ido na umet siya nasa batu ni suaswanan. Alay dung sinaburhon, si burmay tubu, gabi tumibos yan nasa ikaurata, jala balga madakkana, pola tarbahe do pidong na martonga-tonga langit, marasar di linggom nay. Jadi marhite-hite lan upama si songonon, dihatahon na sida hatay, marguru tu na tarcakon na sida. Alay dang adong dihatahon tu na sida so marhite-hite upama, alay pulik do di patorang sa luhut na tu sisean na, imasahat na, martua do aka na tumangihon hata ni debata, jala na umpeopsa. Amen. Marede mahita siyan buku ede nomor 714, Tuhan na marmahan hami. Tahatiddak kon ma haporsyaw tay, songon na hinatiddak kon nidongata sa haporsyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Aw porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatudosan, na tumopalangit doho tano. Aw porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siyanto di porbadia, adorang so habubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetarpajal do iba na dihaw pinorsilang, na tuwat tu banuatoro dong ditanom, na mula mangulo di ari patoluhon, na manay tu surgo lauhuddul tu siyamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na so hatudosani. Disi may iba na pay mamulak sogo tu tanoon, manghumihalak na mangulo doho na mate. Aw porsea dito di porbadia, jala adong sa dahuria na badia, huria hato panihala Kristen akka na badia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatayi na maddok, mula mangulo sogo daging ni halak na umate, doho di hanguluan na sorasuda. Amen. Tapasada marohata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nausobahami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Mauliate di pasat rohanami tuadopanmu ale Tuhan, disaluhutna asi dohot holong ni roham, na setektong dileokko dihami ganupari.
Jala di bagasan ari sadarion pele Tuhan, marlas ni roha kami, boi mandohoti parmingguan di hari sadarion. Tung pele Tuhan, alani masa pandemi nuaing diaka keterbatasan nami, dan boi kami marsaur, pada bohi dot aka dongan nami sa porseaon. Alai dilehokodo di kami habisuhon, lau mamake saluhutna aka hamajuon di teknologi, patupahon parmingguan nami, na boi dihuton saluhutna ruas ni huriam, di aka inganan na maragami. Os dorohaname le Tuhan, patamaun mudo pamujion nami, gabe pamujion natama di hadapanmu. Hatami le Tuhan, naung pinasahatmu marhite na posom. Bain may le Tuhan manggohi roha dohot pikiran nami, naung bege hatami, asa hatami ma nagabe pedomat di hami lau mangulahon saluhutna aka ulau nami siganupari. Ajari hami le Tuhan, asa tong hami marhaposan tuho. Asa hatami ma le Tuhan nagabe pakion nami lau mangulahon nasa si ulau nami siganupari. Buat kami di bagasan tangyang nami le Tuhan, saluhutna ruas ni huriam, di inganan na maragami. Saya pasu-pasu mahami le Tuhan, di bagasan ngolu nami siganupari. Pasu-pasu aka ulaun na hula hami, asa marhite le Tuhan, jalon nami pasu-pasu dohot las niroha na godang nasiakko. Uban hami le Tuhan, di bagasan tangyang nami, saluhutna aka pangiduan nami, di aka pakirimon nami, cita-cita harapan nami le Tuhan, di ngulu nami pribadi, keluarga, nang di tonga-tonga ni parsaoran di huriam ale Tuhan. Saya lehon madihami aka na hinasiholan ni rohanami le Tuhan, asa lam tu sikopna las ni rohanami, dalam nami pamuji pasangapon guarmu nabadia. Jala huan hamido di bagasan tangyang nami le Tuhan, aka huriam di inganan na maragami. Kas do diboto hoa le Tuhan, tunggudang situtu aka huria, na mangadopi aka hamaulon, na mangadopi aka parukilon, ala ni aka hamaulon na masa, sian tonga-tonga ni huriam, dohot sian duru ni huriami pele Tuhan, ala ni lehon ma habisuhon di saluhutna, aka naposom na marhubas di tonga-tonga ni huriam, asa marbisuk na sida, mangarahon huriam tu bagasan hadameon, jala memikirhon akka narikot di perkembangan ni huriam. Saya lehon dame di salutna akka ni huriam aka huriam mali Tuhan, na menghadapi aka gejolak-gejolak. Ho mali Tuhan marhite to dim mangalihon dame di salut ruas ni huriami. Uwan hami di tangyang nami aka naposom na pinilitmu, na pinabakitmu, gabe pemimpin di tonga-tonga ni huriam HKBP. Saya lehon mahabisuhon di akan aposom ali Tuhan. Asa marhite habisuhon nasyakko, margogo nasida. Mamaritahon barita nauli, manguluhon huriam hobartu lomoni roham. Bangsodo negara nami pele Tuhan, saya homa nama masu-masu. Asa gok dame bangso namion. Lehon habisuhon, dohot hagugon, disaluhut na aka panggunggomi nami. Asa mabiar nasida marado pokwali Tuhan, marsitutu nasida mangulahon aka tugas kepemimpinan nasida, mulai sian aka tingkat pemerintahan na tumibo sahak tu pemerintahan daerah li Tuhan. Hurajumi hami jolma pardosa do hami, alani saya sama dosa pangalausion nami, asa tamahami guarun gabe yanakonmu. Jalo matangiang pangiduan nami, di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, martangia kami Tuho. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 110 sada, patibulbe masangap puhut tapasahat ma pelean, sada A dohot sada B.
dorhute iarone batata. Oh Jesus rasa sayangmu, doa anak Now maruti panguluho iotok kodokana. Oh Yesus Tuhan ayom, alihon sombana ayom, asiroham Tuhan. Damini debatana sumurung, sian saluhu naroha, ima mangaramoti ate-ate doho pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Turpuk jamita di minggu paduahon, dung Trinitatis, tanggal 10 Juni 2021. Ima natar surat di Pesalmen bidu 20, mamuka mensian ayat sada, sahatu ayat sia. Songnoma hatani tuhata. Ede sian sidapit. Sai dia lusi jahuba maho di ari hagugutan. Sai dipatibul goarni debatani si Jakob maho, ditongosom matuho panupahion sian bagas habadiaon, jala ditukul ho sian Sion. Sai marningok ma ibana di sude aka peleanmu si panganon. Sai talmisma di rohana aka peleanmu si tutungon. Sai dilehon ma tuho si subut roham, jala dipasaut nasa sakakmi. Asa mariaia hita mida hatuaunmi, jala mamiorhon tonggol, mangasahon gowarni debatatai, sai dipasaut jahuba ma nasa pangiduanmu. Nungaing pehuboto takas na tinupahan ni jahuba miniahan nai. Sai alusanna do ibana sian akka langit habadion nai marhite-hite akka pangabahan ni hatuaon ni siamunna. Mangasahon horeta dohot hoda do yanggo nasida. Ala yanggo hita guarni jahuba debatatai do itaingot. Martukapan jala martinggangan yanggo nasida. Alai anggo hita tongdo marsihohot jongjong. Ido yanggo sahatni barita naulii. Tuhita do ngasaha porsiaon di bagasan gowarni tuhata Yesus Kristus. Topik minggu di minggu sadarion, ima dipatibul di bagasan Tuhani. Manang bermegah dalam Tuhan. Molutai do di turpuk jamita di minggu sadarion. Ima ede pamujion nasian si David. Dohot
tangiang mangido pangurupion sian Tuhan debata. Molo na masa di tonga-tonga ni bangsa Israel, jolo di patupan nasida do parmingguon manang kebaktian dinalaho paborhaton raja, paborhaton panggonggomi, laho madalaton tugas pelayananna, manang tugas akka na pinasahat ni debata tu ibana. Asa totong di bagasan goar ni debata ama anak doktor di Porbadia, rajai panggonggomi ninalaho madalaton ulaonna siganupari. Disontai dari takas tu kamu dongan sah porsiaon. Buasa jolo di patupa parmingguon. Buasa jolo di patupa kebaktian. Dinalaho madalaton ulaon siganupari. Ido nata yakini di tonga-tonga ni kehidupan si hari-hari. Jala molo borkat sada pelayan, borkat sada panggonggomi. Jala luhut do na digonggoman nai saling bergandengan tangan, saling manangyakon ang giat boy panggonggomi manang rajai laho mangula si ulaon na. Asa unang tartutuk diaka perdalanan si ganupari. Molo taida do di pamujion dia sada ede sian sidapit dohot dia dua. Saya dia lusi jahu mama ho di ari hagugutan. Saya dipatibul goarni debatani si Jakob maho. Dison taida ajakan. Jala da bertuliskan sai di sonni adong do onopali. Ima di ayat 2 onom walu dohot ayat 10. Buasa didok dison hatani Tuhan sai dia lusi jahuba. Sai marningot ma ibana. Sai dilehom matuho si subut roham. Saya dipasau jahuba ma nasa pangiduanmu. Saya alusan nado ibana sian akka langit habadion nai. Naparpudi didokod disi saya tu pahi ma rajai. Ido disosohon turput jamita di minggu sadarion. Alani tuhita kadong asa porsiaon. Bohado hita sebagai jemaat na porsia di debata. Hiado hita manangyakon raja. Hiado hita manangyakon akka pelayan. Hiado hita manangyakon akka malim. Doh akka panggonggomi di tonga-tonga ni portibion. Tabereng takas setiap pelayan, setiap raja, setiap panggonggomi dina namanggonggomi aka gonggomanna selalu do martangiang ditangyakon saluhuna asang giat dipatulus Tuhan aka nasinakapan ni rohana ganup marsada-sada. Jadi boleh di tonga-tonga ni bangsa jemaat bangsa Israel lison selalu do nasida bergumul berdoa manangyakon rajai, manangyakon panggonggomi asang giat dia lusi Tuhan akka pangiduan. Alanya hape tu hita kadong asa porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus. Bui mataida di turpuk jamita di minggu sadarion adong 2 dison nalaho si paheba-hebaon di tonga-tonga ni panggumi ninggoluta siganupari. Naparjulu may jahuba do silehon alus ni sude pangiduan. Hirasa rupa do ulaun ni malim doho panggonggomi manang raja di tonga-tonga ni bangsa Israel. Alani hape ikut do sude saling patujulohon
nama Tuhan. Mengedepankan nama Yesus di tengah-tengah ni pangulmi ninggoluna sigano pari. Ikon biar mida Jahuba. Persoalan Nabi Nereng ni aka pelayan do aka raja di tengah-tengah ni bangsa Israel meremacam aka masalah na di depanna. Alani di sude masalah na di depan nai jolo di patu jolo di pasahat dirina tu di bata laho menguduti aka ulaonna na pinamasa ni di bata na penasahat ni di bata tu ibana sadiri. Alani HP tu hita akadongan sa porsiaon di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus ahado na masa, ahado tantangan, ahado rintangan songon na adong di tengah-tengah ni bangsa Israel. Jala ahado na masa, jala ahado tantangan di kehidupan sehari-hari na di tengah-tengah ni portibion terlumubi di hita pribadi lepas pribadi. Na paling viral nungaing dohot di media sosial na taida alani COVID-19 siaon, alani corona. Gabe mabiar olo gabe tahutan hita molo mengandalkan pribadi. Alai bohado hita laho mengadupi akasahit na masa naro tu tonga-tonga ni portibion terlumubi sahit corona dohot COVID-19 sia. Sudah itu kita mangai, baik gereja, baik di manapun kita kerja, di dia pehita mangula, hata huton mabiar. Alani tapatujulu ma debata nalaho paluaho kita sian ragam ni hamaoloni, sian ragam ni sahiti. Ay adong do mandat di hita, di leho debata marhite turpuk jami taon, ima dia tulu opa do lima. Ditongo sema tuho panupahion sian bagas habadiaon. Saya marningot ma ibana di sude akka peleanmu si panganon. Saya dilehom ma tuho si subut roham. Itu janji Tuhan na pasti. Si haporsiaon ni hita akan naporsia di debata Jahuba. Alani unang sumurut haporsiota. Unang gale hita mangula si ulaon. Tapar hatopot ma bahwa bolo mardongator debata hita sudido bui kita lalui ulaoni. Terlumubi akasahit na masa nungainon di tonga-tonga ni portibion. Budu talui alani padongan ni debata ala tapajonok dirita tu debata. Andi dokod do hata nabadiai dang adong naso terpatupa debata. Sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Sudah dibui terpamalum debata di sude akka rintangan di pamonang dohita san hamaolon. Jala di pamalum dohita san akka parsahiton. Alani totong mahita patujuluhon. Totong mahita mamuji do pasangapon goarni Tuhani di tonga-tonga ni pangulmi ninggoluta siganupari. Jahuba do silehon alus ni sude pangiduan. Dang portibion mangaleon alus akan atahirim. Alai rikok do dalanata ngulu na di tonga-tonga ni portibion. Rikok do hita mamora. Rikok do hita berpendidikan. Rikok do hita do marpangkat. Alai saluhut nai alus na pasti siat debatado na bui tajalo alus ni sude na tahirimi. Na paduahon panidangion siala pabahenan ni debata. Boharo hita marpanidangion. Boharo hita bermarturia marpangiduan tutuhani. Ikon sian ias ni rohama. Jala ikon sian bengit ni rohama hita mangido tutuhani. Ala adong do disude akan ataida akan atahirim siat Tuhani adong do di Tuhani. Ala majalo do hita sian ias ni rohata
mangido tu Tuhani asa totong di lehon tu hita aka nata persitani rohata ganu marsada-sada. Tu hita dongan saha porsiaon. Nungaing ikon mampu do hita maka malatehon saluhutna tu Tuhani disudi pangaramotion na di hita ganup. Buasa hita jolma bakol sipata madok mauleate. Buasa seorang pimpinan terhadap bawahan bakol madok mauleate. HP diajak marhite turpukon ikon maka molatehon sude tutuhani aka na adong di hita ganup marsada-sada. Boloso di boto akana porsia be madok mauleate tudonganna terlumubi tutuhani ngahurang aka haporsiota maradupon debata. Alani sude diritaon, sude portibion. Na pinasaha ni debata tu hita, patut hita mengucap syukur. Patut hita maka malatehon tu debata disude aka pangalehonna di hita ganu marsada-sada. Di dokodo di dalam bahasa Indonesia. Hidup yang bermegah di dalam Tuhan adalah hidup yang memiliki kekuatan untuk mencapai suatu kemenangan yang gilang gemilang. Sekalipun musuh bermegah dengan mengandalkan kereta dan kuda akan rebah dan jatuh. Manang di bahasa Batak narinokon martukapan jalan martinggangan. Namun bagi barang siapa yang bermegah di dalam Tuhan, itulah yang tidak akan rebah dan jatuh. Sebab Tuhan di pihaknya. Inilah dua kemenangan orang banyak bagi rajanya yang bermegah di dalam Tuhan. Ido nata garis bawahi. Ido nata ulahon di tonga-tonga ni ulautta siganopari. Baik pelayan, baik raja, baik pimpinan, baik panggonggomi, baik jemaat, selalu do mengandalkan Tuhan, disudi aka ulaonna na pinasana tu tonga-tonga ni pribadi lepas pribadi. Jala ikut dohonot tama di dokodo di Pesalmen 37 ayat 5. Pasah madalam mutu jahuba, jala haposi ibana, asa ibana pature hossa. Ikon AHP liku-liku kehidupan nata alami di tonga-tonga ni portibion, selalu kita pasrah, selalu kita pasahato diri tu debata, asa debata, namangalehon haluaon, namangalehon dame, namangalehon aka saluhutna aka nata hirimi, molo olo do hita laho pasahato dirita, ulaota, na adong sinamota, na adong dihita, pasahato saluhutna tu Tuhani, asa Tuhani nalahu paturehon, asa Tuhani memasu-masu. Disude aka ulauta na pinasat ni debata tu hita kanu marsada-sada. Itu didokon di ayat mulai ayat sada 1 ayat 7 ima hatani Tuhan nagabe siulahonota tu tiki namangihut. Molo namangasahon hureta mangasahon diri, mangasahon portibion 2 ayat dosian nasia ayati. Ima na mangasahon diri didokod do di ayat walu dohot sia. Mangasahon hureta dohot hoda do yang go nasida. Alay yang go hita guarni jahuba debata taido ita ingot. Martukapan jala martinggangan yang go nasida. Alay yang go hita tongdo marsihohot jongjong. Dulu di bahasa Indonesia sampai tu ayat 10, alai di bahasa Batak tu ayat sia, alai hujahahomma ayat 10. Saya tu pahima rajai alai jahuba, saya alusi mahami di ari pangalualuan nami. Jala ido modal na utama di hita kana porsia di debata, selalu do hita mangido pangurupion, mangido aka pasu-pasu siat Tuhani, lehonon namai marhite asi do tolong ni rohana tu hita natino panaon. Marsangap madebata ala ni pamujiota.
Amin. Partang yang mahita. Mole ate matuhan didenggan di basam. Totong do di pasu-pasu ngulu nami. Bui hami marari pason borkhasan ganup bagas nami bi. Satu jorom nasun badion lau marsaor pajupang doto marhite pamujion nami. Marhite parmingguan nami. Pasu-pasu ma parmingguan nami. Pasu-pasu manang hatam na hutang yok kami. Gabe marurak marparbuei di tonga-tonga ni pergulun nami siganu pari. Ajari hami Tuhan maka malatehon sude dengan basam na pinasahatmu Tuhami. Asa totong sadaro hanami lahu mamuji pasangapon garmu nasun badiai. Nampe godang tantangan na diadupan ni bangsom terlumubi hami natinopamon. Di masa-masa nungaing akasahit. Totong domar haposan tuho hami di sudi panggumi ninggulu nami siganu pare. Ai sudi du boi di pamalupo sian parsahitoni. Alani pos dorohan nami sian keyakinan nami sian haporsion nami mangidu to depamu nasun badiai. Asa diaka na orang sehat pamalum ma akka parsahiton. Diaka na hurang kareju pe ale Tuhan nasodong kareju na dope. Totong ma patuduh nomu ale Tuhan nang tutiki na mangihut. Songsoni akan sinakapan ni rohanami sepasau mai hobar tulomo ni roham. Jumulu sisa dusa nami nagudangi. Asa tamahami Tuhan majalo pasu-pasum nasumurungi. Tangihon jala oloi mapangiduan nami. Olam marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin. Maredde mahita sa buku edde nomor 567 ayat sada 2 taba 4 las tapasama peliat 2 tu hatopan HKBP. Sai dipatibul mahita di bagasan Tuhani, alana tinupahan ni jahu bado na miniahan nai. Mauliate marohanami, jala pujon nami maho ali di bata ama, anak dohoto di parbadia. Mangasahon asini rohani Tuhata, borha mahita madalani nguluta sikanupari. Nangpe ikon adopatta dope hamaolon alani COVID-19 alai posma rohata di pangaramotionna jala dipasaut nasa sakapta. Oh
batang yakoma peleata. Ali di bata amanami na di banu agijang. Horo haroroan ni saluhut silehon nadingkan doho nasa ulibasa na mauliutus. Kupasat hami masian na nelehom mi tu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi wap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa operasi yang hami pilihanon. Pati buluh na rajommu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam hutadda hami gudang ni silelemi tu hami. Asalam girgir hami maddo mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banu agijang, saya pinarbadia magoarmu, saya ro maharajaonmu, saya sauk malomoni roham di banu atongon songon na di banu agijang. Lehom matu hami sedarun hanguluan siap hari. Saya sambau dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu hami. Unak kami togi untuk pangunjunan, balua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala pasaor hom madamena tutodim. Amin. Shalom. Horas.